Desmontar este parlante sin arruinarlo demasiado. Llegué a esta terminación solo con un cuchillo. Iba haciendo esto hacia abajo de a poco hasta que en una lo hace palanca por arriba y ya sale. A ver. Para que le hice lo presioné. A ver, un segundo. Queda así. O sea, no hay que batallar tanto. Y esto se puede reutilizar. En caso de que quieran cambiar la batería o algo por el estilo y no romperlo, esta es la única forma.